O Sacred Heart, whatever may be your decision with regard to my request, I will never stop adoring, loving, praising, and serving you. My Jesus, be pleased to accept this, my act of perfect resignation to the decrees of your adorable heart, which I sincerely desire may be fulfilled in and by me and by all your creatures forever. Sacred Heart of Jesus, I know that there is but one thing impossible to you, to be without pity for those who are suffering or in distress. Look upon me, I beg of you, dear Jesus, and grant me the grace for which I humbly implore you through the Immaculate Heart of your most sorrowful Mother. You have entrusted me to her as her child, and her prayers are all powerful with you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Immaculate Heart of Mary, Pray for us. act of consecration to the Most Sacred Heart of Jesus. Jesus, my Lord, to you I offer up and consecrate my heart. Take it, my Jesus, and make it worthy of your majesty. Banish from it all that is offensive to you. Fill it with the virtues that will make it pleasing. The all-consuming fire of your love within my cold heart. Have my heart hidden within yours and near to your mother's heart. I wish to be yours forever, for well I know that in heaven or on earth there is nothing like you. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of We Jesus, trust in you. Most Sacred Heart of Jesus. Make our hearts like unto yours. Prayer to the Sacred Heart of Jesus for the family. O Lord, I pray that in my home, peace, quiet, and well-being may prevail under the shadow of your holy mantle. Bless and protect, O Lord, my endeavors, my enterprises, and all those who depend on me, and everything that I long for and desire. Banish from my mind and my heart false ideas and evil sentiments. Infuse in me a love of my neighbor, and grant me the means to help him. Give me resignation and fortitude of spirit in time of adversity, so that I may rise above the contradictions of life. Guide and protect, O Lord, my own who are exposed to the dangers and contingencies of the world. Do not forget, O my Jesus, our loved ones, with whom we were united in life, and whose departure from this earth caused us sorrow. Consoled at the same time, consoled by the thought that because they remained faithful to you, you did not abandon them at the hour of death. Have pity on them, O Lord, and bring them to their eternal glory in heaven. Amen. Almighty and eternal God, look upon the heart of your most beloved Son, and upon the praise and satisfaction which he offers you in the name of sinners, and to those who implore your mercy. In your great goodness, grant forgiveness in the name of Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, ulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa mo kami minahagad,
nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos Marina, aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Clea C. Lagco, sa Linel and Medalla family, in honor of the Most Sacred Heart of Jesus, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Pasasalamat, dulot ni Aster Archinio and family. Pasasalamat man, dulot ni Anbert Orlain, family and Freshto. For the gift of life of Noel Rosal, dulot ni Hermie Tizon. For the birthday of Governor Noel Rosal, dulot kan Regional Development Council. For the birthday of Zyril Belga, dulot ni Elizabeth Belga. Pasasalamat, dulot ni Arlene Hernandez and family, Mr. and Mrs. Bermas and family. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe travel of my husband, dulot ni Lizelle S. Rafalio. For safe travel of PMMA Cadete, dulot kan Octavo family. Tulungan mo po ang aking mga TS na magkota, dulot ni Eliza M. Bron. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Karina, Elmer, dulot ni ZD and Discaya family. Eduardo, dulot kan Mendoza family. Glenn, dulot ni Don Glenn Arevalo. Halma, Salvacion, dulot kan Salinel and Medalla family. Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Romeo, Federico Sr., Magdalena, Francisco Sr., Gracia, All Souls,
dulot ni Esther Archinu and family. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Madiyang Kristiyano, pasining sa Belen, muling ang daga sa tuyong ilan ng boy, ating kalaunan, madiyang kamamasangka sa satong kakurangan, madiyang kamamasangka sa satong kakurangan. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pinakainot na Biyernes kan taon, asin kan bulan na Enero, tiripon kita sa pagtaong kaumawan sa mahal na puso kan sa tuyang kagurangnan. Siring man ngunya na aldaw ginigirumdumta ang duwang santo, parehong obispo, parehong paratukdo kan simbahan, Saints Basil and Saint Gregory Nazianzen. Sindang duwa parehas na parasurog kan doktrina kan simbahan. Punantaan selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos,
na sa paarog asin katukduan kan mga obispo na si San Basilio asin San Gregorio, pinagkanigong paliwanaganan sa imong simbahan. Warasan namimibi kami, na makanood kami sa kapakumbabaan kan sa imong katotoohan, asin maimbod na maggibo kaini sa pagkamuot. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyogon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa inot na surat ni San Juan. Putikon ang taong daing nagtutubod na si Jesus iyo ang Mesiyas. Antay Kristo ang tao na daing nagtutubod sa Ama asin sa aki. Hulit ako nagtutubod sa Ama, daing makakanigar sa aki. Kung ang aki minimidbid, kaipuhan na ang Ama midbidun man. Papagdanaya sa indong puso ang mga itinukdo sa indo sa kapinunan. Kung an mga itinukdo sa indo sa kapinunan nagdadanay sa indo, mabubuhay kamo sa aki asin sa Ama. An ipinangako sa indo kan sa iyang panuga, iyo ang buhay na daing kasagkuran. Ini isinusurat ko sa indo, dapit sa mga buot na maglagalag sa indo. Alagad kamo ang lahid na itinaon niya sa indo, nagdadanay sa indong puso. Asin dai kamo nagkakaipo, nin magtukdo sa indo. Ang lahid na itinaon niya sa indo, nagtutukdo asin kamo gabos sa sabaga. Sa indo kan gabos na bagay. Katutuuhan ang ilinahid sa indo, bakong kaputikan. Dapat kamong magdanay sa iya, siring sa itinukdo niya sa indo. Kaya, namumutan kong mga aki, mabuhay kamo diyan kay Kristo, tangani na, kung siya magpahiling, magkaigwa kita nin bilog na pagsarig, asin dai kita masupog, sa atubang niya, kung siya dumatong. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Bagong awit-awiton sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling ang sa iyang katanusan sa mga banwaan. Narumduman niya ang sa iyang pagkahirak, asin pagkamuot sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ang gabos na puro nindaga nakahiling kan kaligtasan nin sa tuyang Diyos. Mag-awit nin maugma ang gabos sa daga. Umawon sa mga awit, asin kurahaw nin kaugmahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Siring kaini ang pagpatutuo ni Juan. Ang mga Hudiyo sa Jerusalem, nagsugo nin mga padi asin Levita sa paghapot sa iya. Sisay ka. Siya nagtuga asin hayag na nagsabi, bako ako ang Mesiyas. Hinapot siya ninda, kung siring, si Elias ka? Nagsimbag, bako. Ano ika ang propeta? Nagsimbag, bako. Huli ka ini naghapot sinda, sisay ka. Nagkakaipo kami nin simbag na ikakatao sa mga nagsugo sa mo. Sabihon mo kung sisay ka man ng God. Si Juan nagsimbag, ako ang tingog na nagkukurahaw sa kadlagan. Tano sa nindo ang dalan para sa kagurangnan. Mga tataramon ini ni Propeta Isaías, sa mga sinugo igwaman nin Pariseo asinan mga ini naghapot man. Kun bako ika ang Mesiyas, bako ka si Elias, bako ka man ang propeta, ta daw ta ika nagbubunyag. Si Juan nagsimbag, ako nagbubunyag sa tubig, sa tahaw nindo. Igwang saro na dainin dumidbid asin siya madigdi, sunod ko, dai ako maninigo na maghubad kan bugkos kan sa iyang mga sapin. Ang mga bagay na ini nangyari sa Betanya, sa ibong kan pampang kan Jordan, duman nagbubunyag si Juan. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. One of life's easiest questions, but also most difficult, depending on the answer and depending on the one asking the question, is the question we heard in today's gospel. Who are you? Ang hapot na sisay ka, pwedeng pasil, pwedeng dipisil, depende sa isisimbag o depende sa muya kan naghahapot. Sa Ebanghelyo tapungon yan, that question is being asked of John the Baptist. Who are you? Igwang mga padi sa mga Levita na naghaharapot sa iya, gusto ninda nin malinaw na simbag. They want labels. They want certainty. Tapano si Juan nagbubunyag duman sa pampangkan Jordan. And so the people who were excited to see, to meet the Messiah, naghaharapot. Sisay ka. Ika ba ang Mesiyas na hinahalat mi? Natata nagbubunyag ka. Ika ba si Elias na sinabing mabalik? Ika ba ang propetang pinanuga kan mahal na Diyos? John, tell us who you are. Sabihon mo kung sisay ka, tanganing kung ika ang Mesiyas, magpundo na kaming kakahalat. Tell us, sisay ka. Si Juan nagsimbag po. Aram niya kung sisay siya. Aram niya man kung sisay bako siya. And more importantly, aram niya kung sisay ang pinakamahalaga. And it's not him. John understood who he is. Aram niya ang lugar niya sa istorya kan kaligtasan. And he understood na ang buhay niya igwang purpose. Kaya, kaipuhan kung may purpose ang buhay niya, ang pagtaram niya may purpose, ang mga ginigibo niya may purpose. His presence must point somewhere beyond himself. Arog po kaining klaseng linaw o clarity nin identity, nin pakamidbid sa sadiri, bako po ining self-confidence lang. Ang sarong tawong midbidon ang sadiri niya, kaput ang sadiri niya,
sigurado kita naghahali ini sa faithfulness, sa hararom na buhay nin pagpamidbi. Midbid niya an sa diri niya dahil midbid niya ang mahal na Diyos. John was steady because his heart was also steady. He was grounded because his life was rooted in God. Mapinangadjion, kaya kapot niya ang sa diri niya, midbid, konsisay siya. This is important because we are beginning a new year. At the beginning of the new year, we might be tempted to go into several tasks, several plans and goals. Pag nabubuhay po kita na dakol na roles na pigja-juggle, nabubuhay sa kadakol na expectations and demands, igwang danger na we are trying to be many persons to people. Siguro one image that will illustrate this better, ang mga padi, inaasahan ta ang mga padi to be many things to people. Inaasahan ta na ang padi para tukdo, kay puhan, tatao siyang makiibahan sa kapwa. Kung minsan inaasahan tang matibay siyang magkanta, dapat tataong magsayaw, dapat ang padi, tataong magpagibonin mga estruktura, so engineer, architect, gabos na nilalaong tang kaya niyang gibuhon gabos. Unrealistic. And many times, arog man po kaiyan sa satuya, dawa bako kitang padi. We try to be many things to many people. And when this happens, there is a blurring of lines and confusion of identity. Somewhere along the way, we forget the deeper question. Sandali lang, sino nga ba ulit ako? Ano nga ba ulit ang purpose ng buhay ko? And more importantly, where am I leading people? Para sain ang paghatod ko kan mga tao, pasain ko sinda hinahatod. Tamang-tama, igwa kitang duwang santong ginigirumdum ngunya na aldaw. Si San Basilio Magno asin Gregorio Nacianceno, Basil the Great, and Gregory Nazianzen. Natatamag kaiba sindang pigse-celebrate. The short answer is this: they're friends. They met each other at school. And both of them later in life will become bishops. Nabuhay po sindakan 4th century at a time na ang simbahan, baranga ang doktrina, nariribungan kan mga katukduan kan simbahan. And the two of them helped the church to clear out arguments and to write down the Catholic faith. Tanda po nindo, ining Duro-Domingo tang pinapangadji, pakatapos kan sermon, the Nicene Creed. The Nicene Creed is the fruit of prayer and discussions of many fathers of the church. Pero si San Basilio asin San Gregorio, ang duwang parasurog kan Nicene Creed. It was Basil who was the great defender of the Nicene Creed, and Saint Gregory was its great preacher. Parehas sinda na parasurog kan katukduan kan simbahan. And it's interesting na ang gabus ini nagpuon sa saindang friendship, nagpuon sa eskwelahan, where they met and started a lifelong friendship that led them both to Jesus. I'm sure kaining nakaaging Christmas, you also met with friends, rediscovered friendships that we built from school, from childhood. Paladan po ang sarong Kristiyano na napapalibutan nin friends na dinadarasya pasiring sa kagurangnan, or that we are that friend who lead other people to Christ. Such was the life of Basil and Gregory, leading each other to Jesus and defending the Catholic faith. Sa pagpuon po kaining bagong taon, nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos for the gift of friends. One of life's most beautiful gifts that we could receive are lifelong friendships centered in Christ. Kaya dai po pwede na kung sisay-sisay lang ang friend, kan sarong Kristiyano.
Dapat may standard man nin friendship. Nagpipili man nin mga tawong ipapalibot mo sa sadiri mo. It matters because our friends will lead us somewhere and we hope that it leads us to Christ. Piliin din ang mga kakaibiganin. May we surround ourselves with people who help us grow into better persons, people who are led to Christ. But more importantly, before we start with friendships, first, our identity. Sa ikaduwang aldaw kaining taon, magayon ihapot sa sadiri. Sa paagi kan pagtaram ko, sa paagi kan mga aroaldaw kong desisyon, sa paagi kan pakikipagkapwa ko sa tawo, sain ko dinadara ang ibang tawo? By the way that I live my life, where am I leading other people? Before I can lead other people to Christ, ako ba inot? Ako ba inot na nagpapasiring kay Kristo? Dear friends, may we live in a way that gently and consistently directs people toward Christ. Dahil kung kita mismo ang enot na pasiring kay Jesus, nagmamabuot, nagpapangadji, nagbabakli sa kasalan, pasil ng darahon ang kapwa pasiring kay Kristo. May this be one of life's goals this 2026. Darahon ang kapwa pasiring kay Kristo. This is what St. John did during his time. This is what St. Basil and St. Gregory did during their time. Lugod kita man sa satuyang panahon, darahon ang kapwa pasiring kay Kristo. Magkatakit ka sa altar ni Diyos, ulitan aking namunta sa tuyan, magkaroon wisdom, pagkabaon na siya at bilog. Ito sa iyo ang bilog na buhay. Ito sa Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ini sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niya ang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiako ining sakripisyo kan sa imong banwaan, tanganing an idinudulot para sa kamurawayan sa imo, sa kaumawan ni San Basilio Magno asin San Gregorio Nacianceno, magwaras sa mo nin kaligtasan sagkod paman. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapos sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Huli ta sa fiesta ninda San Basilio a San Gregorio, pinapaog mamunggayoan sa imong simbahan, na pinakusog kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiulay na uyon sa imo.
Kaya sa pag-iriba kan mga anghel asin mga banal, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ning mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta inian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asinan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinugon asin itinukdo kan kagurangnan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Naghihinguwa na darahon an kapwa pasiring kay Kristo, magpateneraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Yesu Kristo an itinutukdo ni Juan Bautista. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Buhay ni kadiliman, namanangay sa kapos, alilaw, Alay ni kakurangan Diyos, na mamatay ni kapos,
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, ang langit nun na lamesa magpakusog asin magpatalubo kan langit nun na kusog sa gabus na nagsiselebrar kaining kafiestahan ninda San Basilio asin San Gregorio. Tanganing magtimos kami kan bilog na balaog nin pagtubod asin maglakaw sa ipinahayag na dalan nin kaligtasan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kan December 2024 po, binuksan kan dating Pope Francis ang Jubilee of Hope. Ngunyan si Pope Leo isasara ang gabus na Jubilee Churches, asin isasara man ang Jubilee of Hope ngunyan na January 6, duman po sa Roma. In fact, saro-saro niya nang isinara ang Jubilee Churches. Asin digdi po sa satuyang diocese, our local closing will be this coming January 4, Sunday. Lambang saro po sa 7 Jubilee Churches, igwang sadiring closing rites. Digdi sa satuyang simbahan, we are also a Jubilee Church. We will have our closing rites at the 9:30 Mass. Imbitado po kamo na magsirimba sa 9:30 a.m. Sunday Mass for the closing of the Jubilee of Hope. The next ordinary Jubilee will be in the year 2050. There is another extraordinary Jubilee na pinag-aandamanta ang 2033, which is the Jubilee of Redemption, ang 2000th anniversary kan pagkagadan ni Jesus sa banal na krus. Lugod ining Jubilee of Hope naging mabinunga sa satuya. Salamat po sa mga nagpartisipar sa pilgrimages sa 7 simbahan. Sabayan ta po ang satuyang obispo sa pagpinto kan Jubilee of Hope digdi sa satuyang diocese. Ang misa kan obispo alas 11 sa Albay Cathedral. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamibi ninda San Basilio asin San Gregorio, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw darahunan kapwa pasiring ki Kristo. Salamat sa Diyos. Mahal na puso ni Jesus, pagkamo Diyos na